momento, ya perdía la paciencia. Perdóneme, su excelencia, y deje que tome asiento. Ay, fui, vine, bajé, subí, aquí y allá pregunté, y por todo ello a pie en Nápoles me recorrí. ¿Pero fue en vano tu celo? ¿Os habrás conseguido? Que es capitán, he sabido. ¿Y su nombre? Leonelo. Mas creo que su excelencia debería desistir de tal hombre que al decir es un hombre sin conciencia. ¿Tal dicen? Tal fue mi ama. Aquellos que le trataron, todos ellos afirmaron que es hombre de mala fama. Presumido. ¿Cosa justa? ¡Conquistador! No te asombre. ¡Mujeriego! ¿Como un hombre? Veo que el retrato os gusta. Mas ese tal Leonelo es un bigardo. ¿Que no? Tal vez eso pienso yo, si hay bigardos en el cielo. Señora, ¿no me diréis que lo amáis? Ay, creo que sí, desde el punto en que le vi. Uy, no sabéis lo que hacéis. ¿Dónde poderle encontrar es lo que quiero saber? Eso tendrás tú que hacer hasta poderte enterar. Lo sé. ¿Dónde? En un mesón. Allá se pasa la vida. Enfrente de la guarida de su nueva adoración. ¿Su adoración? Una dama que es una... ¿Cómo diré? No sigas, lo adiviné. Cual lo pensáis se la llama. Por eso os digo, princesa, que hay que ver a quién se ama. Calla y di, ¿quién es la dama? ¿La tal dama? Bueno, es esa. Flora Goldoni. Una hermosa como una rosa lozana. Se dice que es cortesana, por no decir otra cosa. ¿Y vive? En una plazuela tranquila como un remanso. Y la hostería del ganso está enfrente. ¡Casilduela! ¿Casilduela me llamáis? Oh, ya sé que vuestro mandato no me va a salir barato. ¿Qué dices? ¡Qué loca estáis! Vas a ir a esa hostería. ¿Lo veis? Calla tus razones. Presto dos habitaciones, tomarás por cuenta mía. Serán para dos criados que espiarán desde allí. Son para ti, para mí. Dios nos coja confesados. La vuestra ya no es locura de amor. Es insensatez. Te prohíbo que otra vez me eches sermones de cura. Está bien. Al hostelero le das por adelantado 100 escudos. ¿No habéis pensado que es demasiado dinero? ¿Es que es tuyo? No, en verdad, vuestro y muy vuestro, señora. Pues vete, que cada hora para mí es eternidad. Remedio, iré. Sí, vete. ¡Ala, ala! ¡Trotar otro rato! ¡Ay, ay, ay! Me cambiaré de zapato porque tengo este juanete. Oh. Thank you.
el serenatero Clarinetti? El mismo soy. Hacerte un contrato voy. Y yo otro contrato quiero. Noche de las serenatas esta de hoy. Y quisiera... Una mía. Es la primera, aunque las vendo baratas. ¿Pagáis por adelantado? Gran disparate sería. ¿Y vos? Yo os la pagaría una vez que hayáis cantado. Si pagáis adelantado, os cobraré una miseria. Ninguna persona seria le paga a quien no ha cantado. Bien, os cantaré al fiado si cobrares disparate. La sobrina del abate Rapallo es mi bien amado. Una endecha cantarás. ¿Mística? De amor, con brío. Siendo un abate su tío, la mística le iba más. ¿Por quién vuestra serenata? Tiene el general Bombón una hija. Ah, mi canción será un dulce de batata. En fin, contad con mi canto. A las 9 y a las 10. Y si dais un adelanto. Sería una estupidez. ¿Y vos? Tampoco me fío. Hasta mañana. San Cleto, ¿quién canta ni un mal soneto con el bandullo vacío? ¿Capitán? Es temprano para él. Sentaos, mi coronel. Teniente, y gracias, Barbián. Volveremos a las 7. Esa es su hora. Si viniera, que nos espere. Os espera, sí. Pues hasta las 7. Bienvenidas. Mi señora la princesa. ¿Alteza? Errado. No es real ni principado. Excelencia. Ahora, ahora. ¿La habitación dispusisteis para ambas? Dispuestas están, sí. ¿Y a la plaza dan? Tal y como me dijisteis. Cuidad que nadie moleste. ¿Entendido? Descuidad. No hay en toda la ciudad mesón tranquilo como este. Yo, prudente, siempre he sido, aunque esté mal el decirlo. Oigo, veo y callo. Un mirlo blanco. No, que uno ha vivido. Espero que vuestra estancia aquí os sea muy grata. La pensión es muy barata y en comer hay abundancia. Luego lo comprobaréis. Buena carne y mejor vino. Me lo traen de Sorrentino y espero que lo probéis. Si os aburro, mil perdones. Es un exceso en mi celo. Bueno, ¿vino el capitán Leonello? Viene al toque de oraciones. ¿Queréis que le diga...? ¿Cómo? Los labios se os cerrarán. ¿Qué os parece el capitán? Un galán de tomo y lomo. ¿Y ese capitán Leonello? Creo que se llama así. ¿Qué le trae por aquí? No es misterio que desvelo. Anda loco. Enamorado de una dama encantadora. ¿Una dama? Una tal Flora Goldoni. ¿Y loco? Chiflado. Si está chiflado por ella, hombre tan conquistador, creo que no cabe error. Será bella. ¿Tan bella? Que no hay otra, vive Dios, que por su extrema beldad en toda nuestra ciudad pueda competir con vos. Gracias. Os podéis marchar. Para serviros, señora. ¿Señora? ¿Señora? Con que chiflado por Flora. Sí, y vos loca de atar. Casilda. Oye, hostelero. ¿Qué quieres? Mira. Oh, ¿versos? ¿Un poema? Lista de las serenatas para esta noche. ¿Cuántas? 30. Pero todas al fiado. Es natural. No me ofendas. Si te anticipan la paga, la cobras y adiós muy buenas. ¿Pero crees que en ayunas puedo cantar? Hombre, tú prueba. Es que no me fiarías por esta noche la cena. ¿Y si no cobras ninguna de tus serenatas? Piensa que este instrumento algo vale si se vende o si se empeña. Tú prevén la cena pronto, que él te respalda la deuda. Va. ¿Y qué quieres cenar? ¿Cómo querer? Yo quisiera, calcula, un par de gallinas bien doraditas y tiernas, vinillo para que pasen y pastel de hojaldre y crema. ¿Y tú crees que ese armatos te dará para tanta cuenta? No me fío. No me fías, querrás decir. No grites y cena, que hoy se aloja aquí una princesa. ¿Una princesa en tu casa? Así es. ¿Y quién es ella? Es la princesa Ferrata. Haberlo dicho, babieca. Así. Así me ha conocido. Esa trola aquí no cuela. La llevas más de 20 años. ¿Así? No quito una letra. Porque estaba yo en cuclilla cuando pasó por mi vera. ¡Mamma mía! ¡Si esa es Flora! ¡Qué hermosura! ¡Ay, quien tuviera buena ropa, mejor facha y la bolsa bien repleta! ¡Ven, mira! Esa debe ser Casilda. Sí, sí, sí. No hay duda de que es ella. Es bonita. No. Junto a vos, todos pensarán que es fea. Ese capitán famoso no vino esta tarde. No. Cuentan que es un Casanova, un hombre que a su sombra galantea. Es gallardo. Y con la paga de oficial tampoco medra, que a vos esos capitanes no os convienen. Cosa cierta.
Desde que el conde Renato se me escapó hasta la fecha, llevo más de 2 semanas que no vendo una escofieta. Entre tanto, el capitán, que es un gran tipo, siquiera podría hacer un paréntesis entre dos de mucha renta. ¡Kikiriki! ¡Qué pesado! ¡Kikiriki! Ni por esas. ¿Qué haces, hombre? A ver si viene esa gallina. Paciencia, antes de 5 minutos. Dile que un gallo la espera. ¡Kikiriki! ¿Quién lanza kikirikíes? Un músico artista. Buena persona. Si así se llaman ahora los sinvergüenzas. Estoy impaciente, loca. Vaya, una noticia fresca. Es que no vendrá esta tarde. Refrenad vuestra impaciencia. Y no iréis a confesar vuestro amor a ese tronera. Por amor y con dinero, a donde se va, se llega. Y cállate ya, Casilda. Basta ya de impertinencias. Me voy a desquijarrar. Aquí tienes ya tu cena. ¿Pero esto es una gallina o un jilguero? Buena pieza. No lo dirás por... Come y calla. Piensa que menos te cuesta. Señores. ¿El capitán aún no vino? No. Qué extrañeza. ¿Y la paloma? Hace rato. Pues el gavilán ya cerca debe de estar. Lo supongo. Caballeros, aquí llega. Hola, muchachos. Ya es hora. Temíamos que no vinieras. Claro. El cazador cazado. ¡Fábula! Reír. Reír con fuerza. No me enfado. Desde ayer, la conquista es cosa hecha. Pero si esa cortesana solo pretende nobleza. Y metales. Cuando os digo que ya es mía... ¡Cuenta! ¡Cuenta! Atended. Junto al puente de la Peña, por la noche la encontré. Y su guante, chiquitito, le cayó a los pies. Por si un reto me lanzaba, recogí su guante yo. Y en su mano bella, puse un beso de pasión. Porque al verla no se puede resistir la tentación. Por las calles solitarias, embozado la seguí, esquivando las malicias de la gente ruin, y acercándome galante, mis respetos la ofrecí. Perdonad, por favor, atended, que decid que os adoro. Callad, no decidmelo así, y escuchando su voz, yo pensé, qué infeliz, qué infeliz. Que al pasar arranca las hojas de la flor y sigue adelante sin recordar tu amor. A la dueña que la sirve con dinero soborné y admirada de mi rasgo saludó y se fue. Y al decir la cortesana, caballero, que yo espero a mi galán. En mi fiel acero, puse mano sin dudar. Mi espada se enardece con la sombra de un rival. Convencida y conquistada, en mi brazo se apoyó. Y escuchaba mis embustes llena de ilusión. Al llevarla a su palacio, mis finezas repetí. Dulce bien, me engañáis, no acostumbro a mentir. Volveréis, cómo no, ya veré si fingís. Y dejándola ya de su amor, me reí, me reí, me reí. Mujer primorosa, clavellina, que brindas el amor. Yo soy caminante que al pasar arranca las hojas de la flor y sigue adelante sin recordar tu ¿Pensáis de que se rinde Flora?
Un buen trago de vino porque no se malogre la aventura. ¿Falerno? Sí, Falerno. ¿No ha venido el sargento Lombardi? ¿Ha preguntado alguien por mí? Si lo calláis, os digo que preguntó una dama que es mi huésped, hermosa, noble... ¿Y qué? Y... voy por el vino. Aguarda. Le dirá si preguntara que en concluyendo el lance que hoy inicio, bien puede disponer de mi persona un par de días o tres. No soy remiso. ¿Has oído, Casilda? Un desalmado es el tal capitán. Por eso mismo me seduce, me aloca. Ya lo veo. Valiente tarambana el elegido. Os diré, amigos míos, que en mi alma la pasión de un Romeo siento y vivo. ¿Apasionado tú? Rimo con Flora, que es un dechado de romanticismo. Si vierais con qué tono y qué mirada, apoyada en mi brazo fue y me dijo... Ay, amigo Leonelo, nadie a nosotras nos ha comprendido. Damos amor sin ser correspondidas. Y no encontramos jamás en el camino el amante ideal de nuestros sueños. ¡Soberbio! ¡Famosísimo! El amante ideal, un Moctezuma con todas sus riquezas. ¡Santo Livio! ¿Hacia dónde caerá la casa de ese Moctezuma que me estés conocido? Conozco el corazón de las mujeres. Conoce el corazón. ¡Ay, si será cínico! He concebido un plan maravilloso. Esta noche que el viento es un suspiro, le ofreceré una serenata como si fuese una princesa en su castillo. Y entre la música y la poesía de la noche... 10 versos aprendidos de Petrarca, la luz del plenilunio, y si algún ruiseñor canta su idilio, rendición del castillo inexpugnable. A tal fin, al sargento he prevenido que la mejor comparsa comprometa, y Lombardi verá de conseguirlo. Vamos, rápido, pronto. Formen todos los que sean de nuestra compañía. Un paso al frente los que sepan cantar. Toda la fila. En Nápoles, mi tierra, no me extraña. ¿Tú tocas el laúd? La mandolina. Este tañe el laúd y la bandurria. Y aquellos tres. Bien marcha la requisa. ¿Y la guitarra? ¡Avancen los que sepan! Este es un batallón de vihuelistas. Si cantando ganáramos batallas, a ese Napoleón ya le diría... Señores, ¿lo veis? No me he equivocado ni me he pasado de listo. En su balcón ha aparecido Flora. Pero no nos ha visto. Entra y avisa al serenatero. ¿A Clarinetti? Sí, el mismo. Tú, Toribio, el capitán te llama. Que toque y cante, a ver si conseguimos llamarle la atención. ¿Habéis llamado? Sí, acércate, te necesito. Vos me podéis mandar siempre, excelencia. ¿Puedes cantar si yo te pago el vino? Sí, cavatina, romanza, tarantela, brindis, pregón, motete. A tu capricho, pero comienza. Alegre, melancólico, fuerte, piano, lírico. Poético y romántico. ¿Poético? La canción del olvido. Es el terror en Nápoles de todas las cocineras. Vale. Con permiso. Marinero, marinero, con su triste cantinela se consuela de un olvido maldecido. Voz deliciosa. Campesina, campesina, como errante golondrina, cantarina vas en busca del amor. Pobre golondrina que al azar camina tras un sueño engañador. Y lo iré murmurando en mi oído. Cantores que nuestros labios ha sorprendido en noches lejanas de amor. Cantores de tiempos mejores, cantores ricos.
¡Qué voz! ¡Qué apasionada! Leonelo, que también hay pasión en ti al decirlo. Esa voz es presagio seguro de que su dueña, sin duda, ha de tener rostro divino. ¿Ves cómo mi canción causó su efecto? Como también cantáis, le habéis rendido. ¿Pero qué os proponéis, señora mía? He de pensar, pero algo ya imagino. Haz que suba ese músico. ¿Ese músico? Sí, no preguntes y haz lo que te digo. No sé lo que tramáis, pero yo pienso que estoy arrepentida de serviros. Leonelo, esta vez la cancioncilla te ha sido infiel. Perdone que le diga. ¿Qué sé yo? Que si hubiera yo cantado, otra cosa sería. Esa señora y yo nos asociamos y el mundo nos admira. Esa voz melodiosa, dulce y suave era lo que mi arpa necesita. Entra en el aposento de esa dama. ¿Quién? ¿La que antes cantó? Sí, date prisa. No lo decía yo. Nos asociamos. Moctezuma, ya no te tengo envidia. Adiós. ¿Os vais? También nosotros damos la serenata a nuestras dos amigas. Toribio cantará a nuestras amadas. Lo hará mejor que antes, ¿no? Sí, descuida. Mi capitán. Lombardi, ¿qué sucede? En toda la ciudad. Habla por vida. No queda ni una comparsa disponible. Hay que buscarla. Al diablo con la risa. Previendo ese mandato, ha reunido un grupo de reclutas de esta quinta y cantaremos. Bravo. Cualquier cosa que llame la atención. Se os garantiza que llamaremos la atención. Pues anda. A la orden. Por Dios, que esa cuadrilla del sargento será maravillosa. Se juegan cuatro tiros en la liza. ¿Nos contarás? ¿Te quedas? Sí, que empiezo el prólogo. Una carta que le avise a Flora de quién es la serenata. ¿Una carta de amor? Corta y meliflua. Acabarás poeta. ¿Este poeta? Es mi nueva afición, la poesía. Escúchame, maese. Mande usía. Allá fuera prevén papel, pluma y tintero. Que he de escribir y he de hacerlo a prisa. Una carta para ella. Aquí está el músico, señora. Hola. Alteza. Me has encantado. Por Dios. Por lo bien que tocas. Pero no temas, pasa. Y responde sin demora. ¿Cómo andas de dinero? No os puedo servir, señora, lo siento. Desde esta noche serás mi marido. ¡Contra! Pero, princesa, por Dios. Tú, Casilda, punto en boca. ¿Estás dispuesto a aceptar dinero, comida y ropa? Lo ponéis de una manera, ¿quién se niega a esa bicoca? Pero hay un inconveniente, que soy casado. No importa. ¿Y qué habéis podido ver para ello en mi persona? Porque quitándome el arpa me quedo en muy poca cosa. No me interrumpas. El príncipe vas a ser solo unas horas o unos días a los ojos de la gente preguntona. Vas a enamorar a una cortesana muy hermosa. Ganarás 3.000 escudos por una semana corta si desde hoy a pasar por príncipe te acomodas. ¿Vale interrumpir? Sí, habla. Si me acomodo, señora, por 3.000 escudos paso por la playa de Apostólica y ceno más que los 12, aquella noche famosa. Mas, ¿qué dirá vuestro esposo? Mi esposo, ni una palabra. Uy. ¿Te choca? Es soltera, mamarracho. Ah, siendo así es otra cosa. Pero pensad, excelencia, ¿qué hago yo con esta ropa? ¿Puedo enamorar a nadie? Vestirás como un colonna, y para esos menesteres un paje te dará escolta. Ve al Palacio Marinelli, ¿sabes dónde está? De sobra. Pues te quitas esas barbas y allí esperas. ¡San Cristóbal, yo con paje! Y ese paje seré yo. ¿Cómo, señora? ¿Vos el paje? ¿Vos, Alteza? ¿Vos el paje? Punto en boca. Ay. Parte presto hacia el palacio. Voy en un vuelo. ¡Madonna! La luna va a deciros, ya que le sois ingrata, sus duelos y sus penas en una serenata. Cuando su voz os llame, oíd la atenta Flora. No desdeñéis el canto de tan gentil señora, que si al cabo su queja no os parece importuna, yo sabré repetiros lo que os diga la luna. Errante colondrina cantare.
De levita. Mi señora, eso no quita para que seáis... Un pillo. Tanto celo ya me irrita. Callaré. Te costará mucho callar. ¡Me cuesta! ¿La mandolina? Aquí está. Estoy muy gentil, contesta. Gentil y loca de atar. ¡Qué cena! Es la segunda que tomo. ¿De verdad estuvo buena? Para mí que apenas como, no buena. Requete buena. Por cierto... que si me dieses un repuesto de bananas de esas que traen los ingleses de las Islas Antillanas... ¿Es posible que comieseis? Hasta después de la una, probable que no. Conforme. Pero a las dos, Santa Bruna. A mí la luz de la luna me abre un apetito enorme. Os las daré, voy por ellas. Toribio, gracias al cielo. ¡Oh, divina entre las bellas! ¡Sol rodeado de estrellas! ¿Quién es este jovenzuelo? ¿No me conoces? Ahora, por la voz... ¡Qué lindo traje, señora mía! Te destora que me llames tu señora. Soy príncipe vuestro paje. A lo que importa, te vas al mirador de las flores, que está en la parte de atrás de Casa de Flores. ¡Zas! Y la requiero de amores. Me aguardas allí rondando, acompañado de un paje, discretamente. ¿Hasta cuándo? ¡Corre! ¡Que ya estás tardando! Haré honor a vuestro traje. Me parece que Lombardi tarda ya de un modo atroz. Si es el capitán Leonello, como me conozca, adiós. Y se sienta allí. Pero, hombre, cabe osadía mayor. ¿Qué tipo? ¿Cómo me mira? Nos estorbamos los dos. Lo echaremos. Lo que es este me corta la digestión. Es un rival, desde luego. Un rivalillo. Valor. Esta actitud principesca va a arrugarle el corazón. Vive Dios, que es insolente. Me parece, vive Dios, que esta actitud principesca va a valerme un coscorrón. ¿Quién será este mentecato? Bueno, pues por sí o por no, ¿para qué demonios llevo en el cinto el asador? Yo por mí no sentiría que me diera un coscorrón, pero el príncipe Ferrata lo va a sentir un horror. ¿Cómo? ¿Me reta o me teme? Ahora sí que se acabó. ¿Habéis desnudado la espalda? Sí, es que hace un calor. ¿Os estorba? Ya lo creo. Yo puedo aliviaros. ¿Vos? Sí. Podéis tirarla conmigo. ¿Yo tirarla? No, señor. Es recuerdo de familia. Guardadla, pues. Al cajón. Y cuidad de que en la calle, para cuando vuelva yo, no haya ningún importuno rondando en este rincón. Y si lo hubiere, advertirle que escapar será mejor, a no ser que esté pidiendo que lo llame a juicio Dios. He quedado como un hombre, porque cuando hay discusión y uno de los dos se marcha, el otro es el vencedor. ¿Qué es eso? ¿Viene más gente? ¿Otra escenita? Ah, no, no quiero más espantajos, porque si mato uno o dos, es un cargo de conciencia para un noble como yo. Príncipe ilustre, aquí sobras. Y tú, mudo, vámonos. Pero,
alivio. Aguarda ahí, que soy yo. Menos mal que habéis llegado. ¿Es que algo grave pasó? No, nada. Una escaramuza que he resuelto con valor. Os contaré. Deja ahora. Puedes marcharte. Tú no. Señora. ¿Príncipe? Vamos, va a comenzar tu misión. Ya estamos frente a frente, divina Flora. Voy a arrullar su sueño con mis canciones. Oye mi serenata que ríe y llora para que ella adivine mis emociones. Sal a verte conmigo si estás despierta. Duerme tu dulce sueño si estás dormida. Como acudas a verme, te espero alerta. Como siga durmiendo, ya está vencida. Es ella. ¿Sueño o deliro? ¿Quién me saluda con su canción? ¿He perturbado vuestro retiro? Pues concededme vuestro perdón. ¿Vos entonasteis la serenata? ¿Bella os parece? Lo es, en verdad. Bella sin duda, porque os retrata con asombrosa fidelidad. Guarde sus flores, el caballero. Por tal lisonja, gracias os doy. Pero, decidme, ¿sois extranjero? Cualquiera sabe lo que yo soy. Un caprichoso príncipe errante, que el mundo corre tras el placer, es quien me envía para que os cante trovas que el hubo de componer. ¿Cuándo me ha visto? ¿Qué importa cuándo? ¿Dónde? Tampoco lo he de decir, mas desde entonces va suspirando y da una pena verle sufrir. Porque me cure de duelos tales, son las palabras de mi señor. Ve a donde mora, que hay mil rosales y en los rosales hay una flor. Una flor blanca, maravillosa, como una estrella de luz boreal, que disfrazada de mariposa, rindiera el vuelo sobre el rosal. Así su alteza me dirigía para encontraros. Y vive Dios, que yo he supuesto, señora mía, que la flor blanca seríais vos. Porque es rapsodia de todo canto, porque es perfume de toda flor, porque es hechizo, porque es encanto, porque es locura, porque es amor. Sobre la noche de mi alma inquieta, un sol radiante viene a alumbrar. Mas yo, señora, como un planeta, solo reflejo la luz solar. Para que el noble príncipe errante su vivo anhelo consiga al fin, abrid las puertas y que los cante bajo las frondas de este jardín. Venga, su alteza. Mas, ¿cuándo ahora? Cuando lo quiera vuestro señor. Sí que es divina la pecadora. Sí que es precioso su embajador. Ya el príncipe se aproxima. Alteza. Voy. Alteza.
¡Qué preciosa sois! Cuidado. ¿No es eso? Llegad, príncipe, en buena hora y recibid mis respetos. Bueno. Mi señor soñaba con el instante de veros. Ay, muchas gracias. Su alteza es demasiado discreto y sus ojos indulgentes no ven mis muchos defectos. ¿Defectos vos? ¡Embustera! Cuidado. ¿Cómo lo siento? Si en vez de ser tan hermosa fueseis cualquiera de Efesio, tened seguro que os mando inmediatamente al cuerno. ¿Cómo? Bruto. ¿Qué habré dicho? Quiso deciros que en viendo vuestros encantos no acierta a expresar sus pensamientos. No me extrañan vuestras frases ni tan donosos conceptos, pues sé que tenéis un alma que es toda ella sentimiento. Ah, así, regular. La trova del paje es la prueba de ello. Pero dile algo. ¿Y qué digo si no se me ocurre? Veo que vuestra esbelta figura y vuestro ropaje espléndido... ¿Verdad que ya le he gustado? Son sin duda fiel reflejo de una alcurnia respetable y de un ilustre abolengo. ¿Sois toscano? Toscanísimo. ¿Seréis rico? Por supuesto. 3.000 millones de liras y un arpa. Si serás mostrenco. ¿3.000 millones? ¡Qué rico! Me llama rico. ¿La muerdo? Dile una flor a sus ojos. Tenéis dos ojos soberbios. Los dos, ¿eh? Pero, ¡ah, señora! Al derecho, en todo el reino no hay derecho que le iguale. ¿Qué decís? Que no hay derecho. Calla, calla. ¿Os gustan? Mucho. ¿De veras? ¿Qué digo a esto? Que sí. ¿Que sí? Pues, ¿entonces querríais de cerca verlos? ¿Cómo? Entrando en esta casa, que es la vuestra. Bueno. Bueno. Pues aguardad, que enseguida saldrán a abriros. ¿Y eso me va a recibir a solas? Dos pellizcos, por lo menos. Mira, cuando Flora salga a recibirte, correcto, le ofreces el brazo. ¿Entiendes? Es una fineza. Entiendo. ¿Pero cuál? ¿Este o este? Hombre, ¿cuál ha de ser? ¿El izquierdo? El otro. Me da lo mismo. Ahora veréis qué bien quedo. Entrad, señor. Mi señora ya os aguarda en su aposento. ¿Escuchas? Estad tranquila. Ahora entro yo en mi terreno. Quedaré mal con mis dichos. Pero lo que es con mis hechos... Príncipe... ¡Señora! Oh, ¡qué efusivo! Ya soy así. Me gusta. Pues la abrazo. Es costumbre toscana. Muy toscana. ¿Ah, sí? Estáis, señora, asaz, emocionado. Pasad al comedor. Con mil amores. Gracias. Pero cuerpo de tal, ¿estáis cenando? Si su alteza quiere acompañarme... Váyase, os acompaño. Sentaos donde os guste. Aquí, en la mesa. Más hay para los dos un solo plato. Gaspar, trae un servicio para el príncipe y dale de comer a su criado. Yo casi nunca ceno. Pero hay noches que sin querer el apetito abro. Y tengo que llamar a un cerrajero para verlo cerrado. Comed, bebed, señora, a vuestro gusto. Que esta primera cena será el pacto con que sellemos amistad constante. Esta primera es la tercera, Santo Domingo de Guzmán. A la tercera va la vencida y juro que estoy harto. Pero esos pastelillos me parece que serán buen bocado. Vuestro paje, señor, no come nada. Ese es un mentecato. Brindemos con champán, que es el vino de la alegría y del amor. Bebamos. Pero no necesito estimulantes para alegrarme y luego para amaros. Suerte, la gloria romántica me lleva a la muerte.
bella canción, ¿no os parece? No sé lo que pasa por mí oyendo cantar a esos 13. ¿Son 13? Yo creo que sí. Qué extraño que no haya salido. ¿Acaso la dulce canción no habrá suscitado en su oído la más pasajera atención? Un paje. Dios mío, juraría que aquel es Leonelo. Por mi suerte, sí. Prudencia, Rosina, no advierta en tu cara que es lance formal para ti. Os guarde la suerte dichosa. Os lleve la mano de Dios. ¿Está, por supuesto, la hermosa? Está, pero no para vos. A Flora pretendo y a Flora reclamo. Justo es que reclame, mi buen caballero. Pero Flora ahora discurre con mi amo y acaso el discurso no admita tercero. ¿Quién es el iluso que se acerca a Flora? ¿El que la importuna? ¿O el que la enamora? Se verá conmigo cualquiera que fuere. ¿Cómo os opondríais a lo que ella quiere? Blandiendo la espada. Blandiendo la espada. Preciso es entonces que esté bien templada, mi señor. El príncipe es un caballero. Pues dile a tu ilustre señor que pruebe conmigo su acero. Qué poco sabéis del amor. ¿Qué dices? ¿Qué tal? Es locura. Tenéis el ingenio y optáis por la espada. Mucho dice el caso de vuestra bravura, pero la estrategia sale mal parada. ¿Tú eres ambicioso? Mucho. Si me ayudas, 500 escudos conmigo tendrás. Por 30 dineros vendió a Cristo Judas. 500 escudos son bastante más. De acuerdo. Pues dime lo que me interesa. Vuestra dama os quitan. A tan ruin empresa, otra semejante debe responder. Y pues que mi amo tiene una princesa, ved que es un camino fácil de correr. Y de su palacio, donde tiene un puesto cerca de la hermosa, suplantadle vos. Y si tal lograseis, creo que con esto quedabais de sobra pagados los dos. Por Dios que me encanta. Pero oye, ¿tú sabes que abrirán las puertas? Ah, mi capitán, 500 escudos son 500 llaves que a mi humilde juicio sí las abrirá. Marchad al Palacio Marinelli. ¿Cuándo? A las 10 en punto, cantad frente a él. Y así que se advierta que estáis esperando, por arte de magia se abrirá el cancel. Vivamente anhelo tu favor invoca. La victoria es nuestra. No me engañarás. Poned vivo fuego, poned ansia loca, que yo de seguro pondré lo demás. Le haré juramentos en vida y en muerte. Diré mil engaños en vuestro favor. Me dejo en tus manos mi suerte. Qué poco sabéis del amor. Dormir tranquilo. Nunca pude suponer que cantara soporíferos. ¿No será que mi señor, bebiendo, se habrá excedido? Eso es.
Y una pena voy a imponerle en castigo. ¿Una pena? Una venganza por habérseme dormido. El príncipe es un grosero. En cambio tú, eres tan fino. ¿Yo? Ven. Ven. Siéntate. ¿Qué hacéis, señora? ¿Cómo te llamas? Yo, Fabricio. Fabricio, mancebo hermoso, Ganimedes redivivo, Apolo del Belvedere, Venus, pero en masculino. Libérame de ese monstruo de ordinariez. Sé conmigo dulce como la famosa manzana del paraíso. Pero, señora, que yo esta noche no soy apto para idilios. ¿Qué idilios ni qué monsergas? No comprendes lo que ansío. Mi amo va a despertarse. Tu amo es un marmolillo. Seamos los dos felices. ¡Imposible! ¿Por qué, cielo? Porque Dios le da pañuelo al que no tiene narices. Estoy dormido, borracho. Me ha dejado solo Flora. ¿En dónde está esta señora? ¿Qué haces tú? ¡Mamarracho! Ya lo veis. ¿Le abrazaban vuestro nombre? ¡Pamplina! Porque esta mandolina soy yo quien debe tocarla. ¡Venid, hermosa! ¡Cuidado! ¡Me amaréis! ¡Aparta, necio! 1000 escudos es mi precio. No llevo suelto ni atado. Pues os falta ese detalle. ¡Germán! ¡Germán! Señorita, calmaos. Anda, bonita. ¡Echo al príncipe a la calle! ¿A mí? ¡Vámonos! ¡Canalla! Tú quédate aquí. Perdón. Ha acabado mi misión y he ganado la batalla. Hermosa napolitana, valle florido, rayo de luz de sol, amor que rosa temprana que ilusiona tu fantasía, da espinas de dolor.
secreto. Mujer primorosa clavellina que brindas el amor, yo soy caminante que al pasar arranca las hojas de la flor. Ya abrí la verja, ya entré en el jardín. Aquí viene. La aventura es singular, parece una página de un cuento oriental. Todo parece dispuesto para amar. Aquella puerta me dará la clave, capitán Lionel. Adelante. Me engañan los ojos con una ilusión. ¿Me espían acaso? Será una traición. Una mujer dormida aparece. Ella debe ser capitán Lionello. ¿Qué vas a hacer? Esta hermosa, verla dormir es soñar y aprender a este hogar. ¿Qué se va? ¿Quién? ¿Un hombre? Señora. ¿Dónde voy? Os diré. ¿Dónde sabe el hombre? No lo quiero saber. Disculpadme. ¿Por dónde penetrasteis aquí? Escuchadme, os lo ruego.
yo los pido y aguardo rendido vuestra sanción severa. Sois un osado que en vano espera lograr perdón. El capitán Lionello solo ha podido pecar de amor. El capitán Lionello, sí, conozco aventuras que la fama pregona de ese buen capitán, de un amor como el vuestro, que se puede esperar. Torbellino de pasiones y locuras nada más.
Bueno, capitán, ahora... Rosina, ¿tan pronto? No hay más remedio. Obedezco, pero os veré mañana. Nos veremos. ¿Aquí? Aquí no, en mi fiesta. Pues hasta mañana. Hasta mañana. Dios mío. Marinero, marinero, con su triste cantinela, se consuela de un olvido maldecido, marinera. Campesino, campesino, como errante golondrina, cantarino vas en busca del amor. Pobre golondrina, que al azar camina. Princesa, princesa, canta, por favor. Quiero escucharte. Sigue. Ya sé que es amor. Acude, vida mía, escúchame, soy yo, aquel aventurero. Hoy buscan tierra, mar. Ya en mi pecho nació el cariño ideal. Princesa, no temas, mi honor guarda el tuyo, volverá. Romance. ¿Pero dónde? Si ya he perdido el hilo de mi historia. ¿No recordáis? Quedamos en que el conde llama al castillo. ¡Cierto! ¡Qué memoria! ¡Nadie a los ecos de mi voz responde! ¿Dónde están mis criados? ¡Ay de ellos! ¿Dónde está la condesa? Y de repente se le erizan al conde los cabellos y se pasa la mano por la frente. Como es infranqueable aquella puerta y el conde, aunque hace frío, está quemado, traspone una ventana que hay abierta y sube al dormitorio desolado. Su esposa está despierta, reclinada en un lecho de brocado, con la mirada fija en un mancebo. ¡Ahí viene la tragedia! ¡Infeliz! El mancebo que mira es un efebo bordado en un tapiz. ¿Cómo no
te has dormido? Le dice a la condesa a su marido. No me puedo dormir sin compañía. Pues voy a acompañarte, esposa mía. Bueno, pues... ¿Qué os sucede? Nada, nada, que está pidiendo a gritos la decencia que vuelvan las señoras la mirada porque va a desnudarse su excelencia. Divertido recato. Si no lo halláis discreto, rectifico. No, no rectifiquéis. El abanico nos permite escuchar vuestro relato. El conde se desnuda. Ya en la cama, ve que tiembla el tapiz y un ruido leve sale de aquel rincón. ¡Pardiez! Exclama. ¡Ese tapiz se mueve! ¿Qué ha de moverse? Dícele la dama tratando de evitar con su entereza cualquier malicia que al esposo agite. Más lo que el conde tiene en la cabeza, no hay ya quien se lo quite. Te digo que el tapiz tiembla y no poco. Te digo que estás loco. Va un florín apostado a que el tapiz se mueve, insiste el conde. ¿Se mueve? Sí. ¿Qué pasa? Le responde por detrás del tapiz un grito airado. Quédase la condesa fría y muda, temblando de mirar a su marido, cuando el conde le dice, ¿lo has oído? Te he ganado un florín por testaruda. Y luego dio en la cama media vuelta y se quedó durmiendo a pierna suelta. De donde se deduce que el marido debe dar las sospechas al olvido. Es claro. No está mal que os recuerde. ¿Dónde está la princesa? Lo recelo, pues se ha perdido el capitán Leonelo y el capitán jamás solo se pierde. ¿Pero vos decir eso? San Bartolo, ya se me ha visto el arpa. Sí, decía que me gusta que vaya con mi esposa, tan buena, tan hidalga compañía. Eso ya es otra cosa. ¿Qué nos decís del cuento que ha contado? Pues te digo que el conde del castillo me parece un Otelo comparado con ese marmolillo. Señores, van a empezar en el lago las regatas. Y les tengo preparada una sorpresa. Vamos. ¿Qué, Leonelo, vienes? La idea no me agrada. ¿Te quedas? Sí. Qué raro. ¿Desdeñas las regatas? ¿Qué queréis? El jolgorio y la bulla me anonadan. Tú, el hombre de la risa. Tú, el hombre de las chanzas. Estoy enamorado de una mujer casada. Ya, ya, de la princesa. Que será una de tantas. Estoy enamorado de una mujer honrada. Vaya Dios, te dejamos. Olvídala. Olvidarla. Hombre, el galán de mi esposa que me la quiere quitar. Caramba, mi suerte me lo envía. ¿Cómo vamos, capitán? Príncipe, aquí estamos solos. Tiene razón, es verdad. Creo que entre caballeros mentir es prevaricar. El engaño y la mentira, quédense para el rufián. El prólogo se ha salido redondo. ¡Qué bien habláis! Hablo bien, pero hablo poco. Yo os daré cuerda. Pensad que no tolero las burlas. Hacéis bien, es natural. Sabed que amo a la princesa, a vuestra esposa. Caray, y me lo decís tan fresco. Ay, no, que lo hago muy mal. ¡Que escucho! ¡Y me lo decís! La amo con locura. ¡Nah! Pero ya habréis comprendido que es una barbaridad. Por su amor llegar pretendo a donde haya que llegar. Al escándalo, a la lucha, a la muerte. Capitán, no suicidéis por tan poco. Es un consejo leal. No me entendéis. No, ni quiero. Vos la queréis y yo más. Uno de los dos estorba. Uno solo quedará. ¿Y qué queréis? ¿Que me vaya? Pues no me voy. Bien está. Es mía. Dios me la otorga. Y os la quito. Probad que no pruebe. Con mi espada. Tomad la vuestra. Ya va. No penséis que yo soy manco. Dentro de poco, quizá. ¡En guardia! ¿Eh? Ah, en guardia. Así. ¡Atacad! Un momento. Y aquí no viene un cristiano. ¡Defendeos! ¡Perdonad! ¡Voy! Me llaman. ¡Vuelvo! ¡Voy! ¡Príncipe! Ay, ay, ¡vuelvo! Ay. ¡Príncipe! Señora, este hombre me quiere pinchar. Pero, capitán, ¿qué vais a hacer? ¿Vais a matar? ¡Decidme quién! ¿Estáis gallardo de veras? El gesto airado os va bien. Guardad la espada, que me asustáis. Porque Rosina...
os burláis de mí. Porque mi duelo y mi pena os hacen reír. Dejadme que al partir maltrecho salgan de mi pecho ayes de dolor, de un loco amor arrepentido. Soñé un feliz hogar y sueño, y todo se ha desvanecido como un sueño. Con ayes y con lamentos, los sufrimientos no podréis vencer. Tened valor y fortaleza, templad el corazón en el dolor. Abrid que es ahora cuando empieza el amor. Imposible, para mí no hay amor. Volvéis a reíros. ¿Cómo me voy a reír? Créeme, Rosina. No mentís. Mi amor es sincero, mi amor es verdad. Amor y pena debéis olvidar. Yo sabré buscar la muerte. Así no moriréis de amor. Oídme. Ya que mi dicha es imposible con vos, engañadme diciendo que no olvidáis mi amor. ¿Qué pretendéis con ello? Hacerme la ilusión de que suena siempre en mi oído vuestra voz. Jamás olvidaría, decídmelo por Dios. Ved que me consume la desesperación. Mujer y primorosa clavellina que brinda el amor. No, Rosina, mi pasado olvidad. Es una cancioncilla que vino a mí sin pensar. Os ruego, os suplico, soy un amante sincero que quiere consagraros su fe. Caen sobre mí las maldiciones de cuantas mujeres burlé, pero en vos llega el fin, el castigo de mi torpe afán y aquella risa tan alegre ayer en amargura se convierte. Millonel. Enhorabuena. Y a vos, señora, lo mismo. El príncipe. No te preocupes, porque ese no es mi marido. Soy Toribio Clarinetti. Tonto de mí. El músico. El musiquillo. Luego, todo fue una farsa. Todo. Menos mi cariño. Y el mío. El que me inspiraste con la canción del olvido.